Аӏузу биллахи мин аш-шейтӏан ар-раджим, уа акъбала ба'духум аля ба'дин ятасаӏалун. Мис абдей зыр зым игъэкъуэншэжу щӏадзэну. Зыр зым зыхуагъэзэнурэ зыр зым еупщӏыжу, игъэкъуэншэжу щӏадзэну. ӏуэхур щымыхъужым дей дэ ягъэкъуаншэ. Щыфӏым дей дэ зыхэт я зэхуакум удэмыхьэфыну. Икӏи зыри зымыкӏи щыгъуазэ уамыщӏыным зэуэду щыт. Ауэ зэ ӏуэхур зэрызэӏыхьэу Утыкум из мэхъу ӏуэхур. Мис мыбдеж плъагъурэ? Я ӏуэхур зэхэзэрыхьати, зыр зым игъэкъуэншэжу бгъэдэувэжахэр. Къалу иннакум кунтум таӏтунэна анил ямин. Иджы мыхэр нэхъыжьрэ нэхъыщӏэрэ, нэхъыщхьэрэ абы и лъабжьэм щӏэтрэ, къулыкъу зиӏэрэ къулыкъу зимыӏэрэ, сэ сщӏэрэ, пщырэ пщылӏрэ. Мис ауэдурэ щыта мы дунейр ауэдэ зэрызэхэлъа. Аращи, мыбдежым дэ и лъабжьэм щӏэтыр и щхьэм щыӏэм зыхуигъазэурэ, Фэра зи лажьэр, жаӏэнущ, фэра зи лажьэр, мыр къызыхэкӏар фэра. Мыуэдэ бэлыхьыр ди щхьэм къыщӏихуамрэ, мыуэдэ гузэвэгъуэм дыщӏыхэхуар фэра. Таӏтунэна анил ямин, ижьырабгъумкӏэ фыкъыбгъэдыхьэу щыта, ижьырабгъумкӏэ фыкъыдэуэу щыта фэ, жаӏэ. Лӏо ижьырабгъум къикӏыр? Ижьырабгъум ар ямин жыхуиӏэм. Мыхьэнэ зыбжанэ иӏэ. Абыхэм ящыщ зы фӏы, хъер и лъэныкъуэ. А лъэныкъуэм ижьырабгъукӏэ йоджэ хьэрыпхэр. Къапщтэмэ, диным и кӏуэцӏкӏи ижьырабгъур къызэрагъэсэбэпыр фӏы защӏэ. Жытӏат, цӏыхум сэлам ихыу щытым икӏи а ижьымкӏэ зэрихыр. Зыгуэр ижьым ихьынуми ижьымкӏэ. Мэлэӏич фӏы зытхри зытесыр ижьымкӏэ. Аращи, фӏы и лъэныкъуэкӏэ а фӏыр дывмыгъащӏэу, фэ фэ жыфӏэр фӏыуэ, модрейр мыфӏу, мис ауэдэу къыджефӏэу щыта, фэ дывгъэунэхъуащ жаӏэнущ, жыпӏэу мис ауэдэу уегупсыс мэхъу. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ижьыр къарум къыхуагъэсэбэп, къарум къыхуагъэсэбэп а псалъэр. Ижьыр нэхъ къарууэ щытщ цӏыхум. Цӏыхум и ӏэ ижьыр нэхъ къарууфӏу щыт а нэхъыбэм де араӏэ зэрыщытыр. Аращи, ижьыр къарум къыхуагъэсэбэп. Ауэдэу уеплъу щытмэ, къикӏыр сыт? Къикӏыр къарукӏэ, залымыгъэкӏэ дытефхуа, а диныр зедмыхьэжыфу дыфщӏа, дызефхуэрэ, дыкъефхуэкӏыурэ. Жаӏэурэ абы кърагъэкӏыр. Тӏэйб, ещанэу еминым къикӏыр тхьэрыӏуэ. Тхьэ ӏуэн, тхьэрыӏуэ жыхуиӏэр. Мис а мыхьэнэри къикӏыу къокӏуэри, ауэдэу къапщтэу щытмэ къикӏыр сыт? Къикӏыр тхьэ къытхуэфӏу щыта. Мыр пцӏыщ, мыр хъунукъым, мыр пэжщ, мыдрейра фызыхуейри, фызыхуэныкъуэри жыфӏэу мис ауэдэу фыщыта, тхьэ къытхуэфӏуа, мыхьэр щымыӏэну, дыкъамыгъэтэджыжыну, жэуап дымыхьыжыну, жаӏэу. Мис а лъэныкъуэмкӏэ къапщтэмэ, ари къыбгуроӏуэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам и цӏэр къагъэсэбэпурэ Алыхь Тэхьэлам и гъуэгум трахуахуэрэ, Алыхьым и цӏэкӏэ доӏуэ жаӏэурэ ягъэунэхъуауэра къикӏыр. Кӏуэ, Алыхьым и цӏэкӏэ яӏуэу щытмэ, дауи сыт щыгъуи. Мырамэ нэгъуэщӏ тхьэрыӏуэ ӏэджи яӏэу щытащ абыхэм. Ауэ мыдрейхэм ауэ сытми зытрагъэлъхьэну щыса? Зытрагъэлъхьэну мыдрейхэми дэ, мыдрейхэри къэпсэлъэну. Дэ фэ фытетхуаӏым, жаӏэнущ зыщӏыпӏи. Зыщӏыпӏи фытхуаӏым. Ӏиман лъэпкъи вбгъэдэлъаӏым, абы фытетхун хуэдэу, фитхун хуэдэу. Ффӏэфӏ дыдэу а фызытетым фытетащ, жаӏэнущ мыдрейхэми а нэхъыжьхэм иджы. Ауэ дэ езыр дытетт гъуэгу гуэрми, вжетӏа, пэжу вжетӏа, мис Мыбы фыкъытехьэ, мыр нэхъыфӏщ, мыр нэхъ захуэщ жытӏа, ауэ фхэдгъэзыхьаӏым, залымыгъэ фэтхаӏым, икӏи фэтхыфынутэкъым. Ауэдэ къаруи диӏэтэкъым, дэ фи гум дихьэфынутэкъым. Фыхуеямэ нэгъуэщӏуи фыщытыфынут, жаӏэу, мис ар я псэлъафэ хъуну. Иджы ара зэрыщытыр къапщтэу щытмэ, я ӏуэхур щыхъум и дей едаӏуэу щыта, щымыхъум и дей нэгъуэщӏ гуэру къыщӏидзыжа. Иблис нэлатыр ауэдэ дыдэу къызэрыщӏидзыжынур къемэт махуэм. Псори зэхагъэкӏа иужькӏэ Иблис жиӏэнущ, Алыхь Тэхьэлам фыкъигъэгугъатэӏэ зыгуэркӏэ, нтӏэ, сэри фыкъэзгъэгугъатэӏэ зыгуэркӏэ, нтӏэ, нтӏэ, Алыхь Тэхьэлам и псалъэр мес нобэ егъэпэж, егъэпэжыж, сэ си псалъэр нобэ. Сӏыгъыжкъым. Согъэпцӏыж. Сэ зыри ауэдэ къару збгъэдэлъакъым. Фыкъыхуезджа къудейуэрэ, вжесӏа къудейуэрэ фэ фыхуейти фыкъызэдэӏуащ. Аращи, нобэ сэ сывмыгъэкъуаншэ, атӏэ фи щхьэ вгъэкъуэншэж жиӏэнущ. Фи щхьэ вгъэкъуэншэж, ар Къурӏэным итщ. Ар дыдэра мобыхэми жаӏэнур.